Білет у будучыню. Сёння ў першакурснікаў Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта асаблівае свята. На плошчы цырыманіялу учарашнія абітурыенты сталі паўнапраўнымі студэнтамі вышэйшай навучальнай установы. За плячыма ў новабранцаў заняткі з рэпетытарам, экзамены, цэнтралізаванае тэсціраванне і конкурсны адбор. Сёння ж права насіць ганаровае званне «студэнт». В первую очередь для них это волнительный момент, потому что на земле, священной земле Брестской крепости, они через несколько минут получат свои студенческие билеты и примкнут к нашей многотысячной армии. Ну и будут стремиться к успехам, подвигам, достижениям с нашей помощью. Павіншаваў першакурснікаў і старшыня Брэсцкага гарвыканкама Аляксандр Рагачук. Гордитесь, что поступили в этот замечательный вуз, активно участвуете в общественной и культурной жизни нашего города. В прошлом году мы отпраздновали тысячелетие нашего родного города. Появились новые объекты, появился западный обход, Кобринский путепровод, новый автовокзал. И я с этого микрофона заявляю, что прежде всего это сделано руками выпускников нашего технического университета. Яны будучыя спецыялісты ў галіне будаўніцтва, інфармацыйных тэхналогій, эканомікі і экалогіі. Юныя студэнты адзначаюць, аб выбары ВНУ доўга не думалі. Этот университет, потому что папа мой там учился, тоже добился больших успехов. И вообще много людей я знаю, достойных, которые учились там. Моя специальность архитектура очень востребована, потому что строить людям дома надо всегда, и правильно их планировать тоже очень важно. Годны старт навучальнага года для новабранцаў, магчымасць зрабіць першы дарослы крок у жыцці. Сёлета шэрагі студэнтаў тэхнічнага універсітэта папоўнілі 1324 чалавекі. У навучальнай установе вынікамі кантрольных лічбаў прыёму задаволены. Самые высокие на IT-специальности, наверное, 5,5 человек на место. Это программное обеспечение информационных технологий. На каждом факультете есть специальность, которая, в общем-то, такая знаковая. На машиностроительном это автомобильные специальности. На экономическом факультете это логистика. На факультете инженерных систем и экологии это теплогазоснабжение и вентиляция. У завяршэнні свята ва ўрачыстай абстаноўцы першакурснікі атрымалі галоўны дакумент навучэнца – студэнцкі білет. Ад таго, наколькі старанна яны будуць вучыцца ва універсітэце, залежыць не толькі іх лёс, але і развіццё краіны. Юлія Селюк, Сяргей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».